Бүгүн аан дойду үрдүнэн бүөр күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн кулун тутар иккис чэппиэригэр түбэһэр, быйыл бу даата онус төгүлүн ааҕыллар. Саха сиригэр бу кэнники уонча сылга ыалдьар киһи ахсаана элбээн улахан кыһалҕа үөскүү сылдьыбыта. Билигин Дьокуускайга эбии диализнай киин арыллан ыарыһах дьон туһааннаах медицинскэй өҥөнү толору ылар буолла. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Былырыын Диалог диэн диализнай киин арыллыаҕыттан республика үрдүнэн бу диализка наадыйааччы ыарыһахха уочарат суох буолла. Манна 34 аппаратынан тэҥинэн күҥҥэ ортотунан 102 киһи эмтэниини ааһар. Бу күҥҥэ республика үрдүнэн учуокка турааччы киһи ахсаана сүүстэн тахса. Онтон Нерюнгрига, Мирнэйгэ уонна Дьокуускайга баар үс киин иһинэн 204 ыарыһах ааһар. Аграфена Игнатьева 2013 сылга уопсай туруга эмискэ мөлтөөн анализ туттарбыт. Түөттэн анализ туттарбытым, спасибо маччы, ону туду көрдөрбөтөҕө. Диабет с исходом ХПН диэн турарбыттара сосуды слиплись. 34-пэр инвалидностька барбытым, рак ырынан ыйдьаммын. Наар оннук эмке-томка сылдьыбытым, бессрочно иккис группалаах инвалидностаах этим. Радиационное облучение полностью ылбытым, блин, операбельный диэн. Вот. Оннук ол буолан быыһанан тыыннаах ордоммун оҕолорбун улаатынар оҕолорум кыраларыгар буоллаҕа дии. Ордон бараммын аны бу диабеттан бу буолан хааллым. Ону бу сыантыр аһыллыбытыр наһаа махтанабын, адьаха махталым улахан онно. Это еще было. Та дьүтүм хин рахта. Биһиэхэ хаамай наадалаах аппараат Диализнай сулууспа Саха сиригэр 1992 сыллаахтан үлэлиир. Бу кэнники сылларга ыарыһах ахсаана элбээн миэстэ тиийбэт кыһалҕата турбута. Маныаха доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ туһааннаах үлэ ыытан государство уонна чааһынай бизнес ситимнэһиитин түмүгэр былырыын субу диализнай киин үлэҕэ киирбитэ. Билиҥҥи кэмҥэ инники күөҥҥэ сылдьар B. Braun диэн немецкэй фирма аппараттара тураллар. Нефрологтар бүөр ыарыытын бүтэһик стадия тиийдэҕинэ биирдэ биллэрэр диэн этэллэр. Бүөр хомойуох иһин ыарыытын биллэрбэт. Бырааска көрдөрөн, анализ туттаран киһи случайно эрэ билиэн сөп. Холобура элбэх баҕайы бүөр ыарыыта ити медосмотрга, диспансеризация кэмигэр, призывной комиссияҕа ити эдэр эдэр ыччаттар анализ туттарар туттаран бараннар ол онно биирдэ случайно биллэн хаалар. Онон ыарыыны эрдэтинэ сэрэтиэххэ сөп. Маныаха туһаайыллыбыт бүөр күнүн бүгүн 154 государство бэлиэтиир. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.